Pa nos un anuncio hopi importante, ya cu membresia di edad 0 pa 18 aña a bira gratis. Dus nos ta spera y nos ta yama bon bini na esnan cu no ta miembro ainda pa haci uso di e oportunidad y pa bira miembro di esaki. Biblioteca Nacional Aruba ya pa hopi aña ta motiva tur persona pa lesa. E ta un punto importante di maneho di biblioteca cu ta e lesamento. Tambe nos a introduci den cuadro di esaki programanan y un di nan ta nos Festival di Buki pa Mucha, cu aña pasa nos a para keto na e 30 edicion di Festival di Buki pa Mucha. Naturalmente cu birando miembro e tin beneficio, pasobra hende lo bisa: "Paki lo mi bira miembro?" E ta duna mucha y hoben un coleccion grandi cu nan por haci uso di djele. Nos tin material na papiamento, nos idioma oficial, un di nan, hulandes naturalmente ainda, pasobra nos tin sistema di educacion na hulandes, spaño, ingles. Nos tin hasta un coleccion chikito di frances. Dus tur esey tin. Nos ta ofrece acceso di internet y loke nos ta yama free wifi. Bo ta mira cu despues di oranan di scol, aki den ta bon concuri, tin hopi mucha ta bini pa haci uso di e facilidadnan aki. Y mas tambe ta rekeri cu mester haci traha den grupo. Dus no tin un lugar mas ideal pa ta na biblioteca, naturalmente. Banda di esey, si bo bira miembro, kisas menos conoci, bo tin acceso na e-books, dus locual cu nos ta puntra tur ora. Nos tin un acuerdo cu Hulanda, bo ta haya un codigo y door di e codigo aki, door di ta miembro, bo por haci uso di e-books nan cu tin disponibel y cu nos tin un cantidad di e-book riba esey, no solamente e-books, pero audiobooks tambe. Dus dado momento si bo no ta ya, bo tin por ta problema cu bista of bo ta prefera di scucha, locual cu nan ta bisa en bes di lesa, esey tambe ta posibel.